Tikulandireni pano patiyankhulena mbuye lero ndi la Mulungu la 30 pachaka iyasi. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Mphunzitsi mutu 35 ndime ya 12 mpaka 14 kenaka 16 kulekeza 19. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sheila Ganiza wa Young Christian Workers kuchokera ku St. Pius 10 section St. Pius Social Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu achiwiri akuchokera mkalata yachiwiri ya Paulo woyera kwa Timoteo mutu 4 ndime ya 6 mpaka 8 kenaka 16 kulekeza 18. Ndipo amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Grant Dufresne wa Young Christian Workers YCW kuchokera ku Don Bosco section Don Bosco Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tenga wabwino ni monga dalembera Luka mutu 18 ndime ya 9 mpaka 14. Ndipo mulindine Father David Nwagaba Achipani cha Montfort Missionaries, a director Alunta Television, ndipo ali mu Archdiocese ya Lilongwe. Pa kamera pali Felix Misomali. Mawu oyamba. Pemphero la munthu wodzichepetsa limadzora mitambo. Mawu a m'buku la Mphunzitsi. Usayese kupereka chiphuphu kwa Ambuye chifukwa sadzalandira. Ndipo usadalire nsembe yopanda chilungamo chifukwa Ambuye ndiwo mweruzi wake wopanda tsankho. Saonetsa kukondera poweruza wosauka, amamvera pemphero la amene anzake adamulakwira. Sanyozera pempho la mwana wamasiye, kapena madandaulo a mkazi wamasiye, kapena madandaulo a mkazi wamasiye. Uzitumikira Ambuye mokhulupirika, ndipo iwowo adzakulandira. Pamenepo mapemphero ako akafika kumwamba. Pemphero la munthu wodzichepetsa limadzora mitambo, ndipo mtima wake sudzakhazikika mpaka Ambuye atamva pempherolo. Sadzaleka kupempha mpaka wopambana zonse atamuyendera ndi kuchitira chilungamo anthu abwino pakuweruza moona. Ambuye sadzachedwa ndipo sadzapirira anthu ochimwa mpaka atadzaphwanya misana ya anthu opanda chisoni ndi kulipsira mitundu ya akunja, mpaka atawonongeratu anthu achipongwe ndi kuthyola mphamvu za anthu osalungama, mpaka aliyense atampatsa molingana ndi zochita zake ndi kulipira ntchito zake potsata zolinga za mu mtima mwake, mpaka atagamula mlandu wa anthu ake ndi kuwasangalatsa ndi chifundo chawo. Pa nthawi ya mavuto, chifundo cha Ambuye nchokondweretsa ngati mtambo ya mvula pa nthawi ya chilala. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri a malemba oyera. Mawu a nkalata ya Paulo kwa Timoteyo. Paja ine ndiye moyo wanga wayamba kale kuthiridwa ngati nsembe, ndipo nthawi yafika kuti ndinyamuke ulendo wanga wochoka moyo muno. Ndamenya nkhondo yabwino, ndatsiriza bwino mpikisano waliwiro, ndasunga chikhulupiriro. Tsono chimene ndikudikirira ndi mphoto ya chilungamo imene Mulungu wandisungira. Ambuye amene ali woweruza olungama
ndiwo adzandipatse mphothoyo pa tsiku la chiweruzo. Tsono sadzandipatsa ndekha ayi, komanso ena onse amene mwachikondi akudikirira kuti Ambuye adzabweranso. Pamene ndinkadziteteza pa mlandu wanga woyamba paja, panalibe ndi mmodzi yemwe amene adabwera kudzandithandiza. Onse adangondisiya ndekha. Mulungu awakhululukire. Koma Ambuye adakhala nane limodzi. Adandilimbitsa mtima kuti ndilalikire mawu onse a Uthenga Wabwino, kuti anthu a mitundu yonse awamve. Motero ndidapulumuka m'kamwa mwa mikango. Ambuye adzandipulumutsanso ku chilichonse chofuna kundichita choyipa, ndipo adzandisunga bwino mpaka kundilowetsa mu ufumu wake wakumwamba. Kwa Iye kukhale ulemerero wamuyaya. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Mthenga Woyera mungadalembera Luka. Luka mutu 18 ndime ya 9 mpaka 14. Yesu adawaperanso fanizo anthu ena amene ankaziyeso olungama nkumanyoza anzawo. Adati, anthu awiri adapita ku nyumba ya Mulungu kukapemphera. Wina anali mfalitsi, wina anali wokomesa msonkho. Mfalitsiyo adayimirira nayamba kupemphera motere mu mtima mwake, Mulungu, ndikuyamikani kuti ine sindili monga anthu ena onse ayi. Iwowo ndi anthu akuba, osalungama ndi adama. Sindilinso monga wokomesa msonkho uyu ayi. Ine ndimasala zakudya kawiri pa Mulungu, ndipo ndimapereka chachikumi pa zonse zimene ndimapata. Koma wokomesa msonkho uja adayima chakutali, osafuna nkuyang'ana kumba komwe, ankangozigunda pa chifuwa ndi chisoni nkumanena kuti, Mulungu mundichitire chifundo ine wochimwane. Yesu popitiriza mawu adati, kunena zoona, wokomesa msonkho uyu adabwerera kwawo ali wolungama pamaso pa Mulungu osati mfalitsi uja. Pajatu aliyense wozikuza zamuchepesa ndipo wozichepesa zankuza. Mthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, lero ndati ndila Mulungu la 30 pachaka, ndipo tikumaliza mwezi uno wa chibalaliso cha mpingo, komanso tikumaliza mwezi wa korona. Tikukonzekerano kuyamba mwezi wa Novemba, nkupanga za Novemba kupempherera abale yathu amene anatisiya. Mawu lero la Mulungu la 30 in ordinary time, nyengo ya pachaka, ndikutengapo maphunziro atatu. Mawu oyamba ndikutengapo phunziro ili. Since God shows no partiality, the best way to be happy in Him is to do right. You cannot give God a bribe. Kodi nkumpasa nsembe kuti mwina angapusisike nayo? Ayi. Chanzeri chimene ungapange nkupanga zolondola. Basi, sufunanso china. Since God shows no partiality, the best way to be happy in Him is to do right. Phunziro la chiwiri, when you have done your best, even at your death, you feel fulfilled and ready to go.
ukakala kuti wakala moyo wako bwino, wakala ndanza kwa bale yako bwino, wapanga ntchito yako upanda ulesi, olo ukamamwalira umapita mwantendere. Paulo akuti ndamenya nkhondo ya bwino, ndatsiriza mpikisano, chimene pano ine chikundidikirira ndi mphotho yanga. I hope I can say that at the end of my life's journey. Kuti ndifikeko sizocheza. Kumbukira Paulo anakwapulidwa, tawi ina ankafuna opedwa, anangozipangisa kuti wafa basi kutawa. Mavuto abwera nditu, koma kuyimanso nji kwanga zolungama zoyenerera, nchimene uzamve mu mtima ukamasanzikana ndi dziko lino, nkupita kuti eya ndamenya nkhondo ya bwino ine. Ena akozokkulozanso kuti koma uchi ngakhala anamusausa nthawi zina masauso mazunzo amene ulandire ngochokera kwa akuluakulu amene sukuyembekezaso. Hold on and move on and do what is right and move forward. Stop looking here and there and getting distracted to do what is right, because at the end of the day, people make mistakes, people make errors, and you may be part of that error. When your conscience tells you this is not what is right to be done, with respect, you may choose not to listen to some things because of your conscience and what is right, and you will be fulfilled. Ukapanga zopusa, umayamba ano kuzayamba kunongoneza bondo when it is too late. Sungakale wopusa kuti wina akuze kuti pita ukape wina, na wenso abwana anena ndikamukapedi. Pali tsiku loza lipira umene wamukapayo amamva ululu, alinde abale yake. Nthawi ifika pamene mpamvu mwina ulibe, uzayembekeza kuti akuchitire chisoni kapena naisa kukape. Of course kubwezera choipa si chinthu chabwino, koma ndikale moyo woti ndikozonyadiraso kuti apanda panga zinthu zabwino, osayamba kulingalira koma umafa imfa yodandaulitsa. Phunziro lomaliza limene ndikulitengapo lero ndi ili: even when you are the best, avoid underlooking others. Olo utakala wabwino koposa nzako onse pa dziko lino lapansi, usiye kuderera anzako, ndisiye kuderera anthu. Tikamva utenga wabwino, Ambuye Yesu akufuna utipunzisa chintuchi. Pali wokomesa nsonko, pali mfarisi. Mfarisi wabwera akuzitama, Ambuye ndikutokozani sindiri ngati yawo. Uyu wabwera kuti Ambuye mundichitire chisoni, sindingayanganeso nkumumba ko omwe ndudziwa kuti ndikundivere ni chisoni ni mtu. Even when you are the best, avoid underlooking others. In philosophy we said, when your argument starts comparing, you have lost it. Ine ndine wabwino osati uja. Koma ukunena kuti ine ndine muntu wabwino osayambaso kulozaso wabwino koposa uji. Ubwino wako suuchoka chifukwa winanso uja ndi wabwino. Mukozokala abwino awiri atatu 10 100,000 winali yense alindimbali yake. So ndisamabwere nkunena zoipa za wina uja kuti ine ndoneke wabwinoi. Ndisayanganire wina pansi kuti ine ndikule. Ndisapondereze wina kuti alowe pansi kuti ine nkwere. Even when you are the best, avoid underlooking others. It has been a good time to walk with you through the week. I thank you, and may God's blessing be upon you
Father David Nwagaba is my name, and we thank Felix Misomari for the work that he does, that you be able to get this word of God, and the entire administration of Tiankulen Ambuye. May God bless you, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Shalom, and God bless. Till next time.